Genesis bung 4. Kaina leh Abel. Huan Adam in a zi Evi a thei a, huchiin a gai a, Kaina a nei a, Toupa panpihna in ta pasal ka nei ta, a chi hi. A sanggampa Abel a hon nei nawn hi. Abel belam ching mi ahi a, Kaina bel leilet mi ahi. A nungin hichi a hong hi a, Kaina in Toupa kianga lat dingin lou a piang lai leigahte a hon tawi hi. Abel in leng a belam hon lak a piang masapen leh a thau pen a hon tawi a, Toupan Abel leh a thillat a kipahpih hi. Himahleh Kaina leh a thillat a kipahpih kei. Kaina a heh mahmah a, a mel a liap hi. Toupan Kaina kiangah, Bang ziaka heh na hia? Bang ziaka na mel liap ahia? Hih hoih lechin pahtak na loh kei dia hia? Na hih hoih kei leh kongkhak bul ah khelhna a kual nilouh a, a deihlam nangmah ahi dia, a tungah thu na nei ding ahi, a chi hi. Kaina in a nau Abel a houpih a, hichi a hong hi a, lou a a om lai un Kaina in a nau Abel a sual a, a that ta hi. Toupan Kaina kiangah, Na sanggampa Abel koi a om ahia? a chi hi. Aman, Ka thei kei, ka sanggampa dontu ka hi ahia? a chi hi. Toupan, Bang hih na ta mai a, na sanggampa sisan aw in lei akipan hon sam ahi. Huaiziakin na khut akipan na sanggampa sisan sang dinga kam a na ka, lei apan hamsiat na hita hi. Lei na leh in leng a hoihna a hon pe nawn kei ding a, leitungah galtai leh vakvai na hita ding, a chi hi. Kaina in Toupa kiangah, Non gawtna a na mahmah a, ka thuak zou kei ding. Ngaiin, tuni in leitung akipan na hon delhkhe ta a, na mitmuh phak louh a sel a om ding ka hita. Lei ah taimang leh vakvai hi ding ka hita hi. Hichi a hong hi ding a, kuapeuh kei hon muin a hon that mai ding uh, a chi hi. Toupan a kiangah, Huchi ahihleh Kaina that kuapeuh a mun sagih in a tungah phu lak ahi ding, a chi hi. Huan mi amah mu kua hiam in a thah louhna dingin Toupan Kaina a chiamteh ta hi. Toupa kiang akipan Kaina a pawt a, Eden suahlam a Nod gam ah a teng ta hi. Kaina suante. Kaina in zi a thei a, huchiin a gai a, Enok a nei hi. Khua a sat a, a khomin a tapa a tamsak in Enok a sa hi. Enok in tapa Irad a nei a, Irad in tapa Mahujael a nei hi. Mahujael in tapa Mathusel a nei a, Mathusel in tapa Lamek a nei hi. Lamek in zi nih a nei a, khat min Ada ahi a, a khat min Zila ahi. Ada in Jabal a nei a, amah puanin a om ganvulmite suangpa ahi. A sanggampa min Jubal ahi a, amah kaihging leh tamngai tummi tengteng suangpa ahi. Zila in leng Tubal Kain, dal leh sik, tuzat heizat chiteng sekmi a nei hi. Tubal Kain sanggamnu Naamah ahi. Lamek in a zite kiangah, Ada leh Zila te aw, ka aw za unla, Lamek zite aw, ka thugen ngaikhia un. A hon liamsak ziakin mi khat ka that a, a hon sidupsak ziakin valnou khat ka that hi. Kaina phu bawn a mun sagih a lak ding ahihleh, Lamek phu a mun 77 a lak ahi ding, a chi hi. Seth leh Enosh. Adam in a zi a thei nawn a, tapa a nei nawn a, a min Seth a sa hi. Pathian in Abel sikin chisuan ding a hon sehsak ta. Kaina in lah amah a that ta ngal a, a chi hi. Seth in leng tapa a nei a, a min Enos a sa hi. Huai akipan miten Toupa min a lou pan ta uhi.